Non hejong kebang nijang kar benglong ahempi. Hamran rong sepelong SP IMDAD Ali APS alang lipan. Hamran press club apitung pen karcho lapen kedeng ponasai padopon. Labangso karcho ponasai long. SP IMDAD Ali APS apan Hamran press club apitung pen. Manpeng kedo kar bipo pen archo ponsi. Bangso fit SP IMDAD Ali lapen. Hamran press club atumang pong kajapachini lapen. Jingki cetan padopon. APS IMDAD Ali alang li Hamran along nangjon dead pen alang li. Ke klempon alam highway tami ferangke atheng no nang pachini don. Hamran pen li tuma ferangke birson orang loti ki minis kar benglong. Media